Kong it muntuam gamtuam a om thuzui nu le pate, tuni Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 5 a neu 21 panin ah 43na sungah bang hong hilh nuam hiam cih leh, Jesu amah a lunggulhte khempeuh adingin na hoih sepsak tawntung hi cih hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in thugen in ah nakpi takin lungdamna gupkhiatna thu a gen khit ciangin ah tuipi gal ah pai in ah gunkuang tungtuangin a pai ciangin mihon tampite in Jesu delh ngeingai veve in ah tuipi gei a om laitakin Jairus min nei kikhopna inn makai khat tua lai-ah hong pai-in a khephungah, Jesu khephungah bok a, ka tanu neu si dekdek hi. Hong pai inla ama tungah na khut nga in, tua hileh amah dam kik ding a, a nungta ding hi, ci-in ah thum phapha hi ci. Thum phapha cihte gen ziau lo in ah ngen tawntung, gen gen cihna hi, thum thum cihna hi. Tua man thu i nget ciangin ah khatvei peuh ngen ding hi lo a, ngen tawntung ding Topa'n deih hi cih zong phawksak nuam hi. Tua manin tua Jairus tanu veh dingin Topa Jesu a paina lampi ah mipite in zui ngeingai in ah, mipite in ah nehcip gawp in ah, mipi tam lua ahih manin ah, tua bangah mipi tampi tak in Jesu nehcip a om laitak mah in ah, kum 12 sung tawntung siluang natna a vei numei khat pen zato ah siavuante kibawlsak leh a gim semsem, gim semsem in ah, cihna ding thei lo in ah, Jesu hih lai-ah hong pai hi cih a zak ciangin ah, amah zong tua kum 12 tawntung siluang natna nei nu in ah, tua Jesu pen upna lianpi, muanna lianpi nei in ah, a puan mongtep kai bek zong khoih kha leng hih ka natna dam ding hi cih upna lianpi nei hi. Tua la hong hilh nop in ah, nu le pa, u le naute aw, Topa'n upna hong ngen hi. Up ding hong deih hi. Theih ding, siam ding, Lai Siangtho i lot ngah phial zongin ah Jesu up ding thupi hi. Um cih ciangin ah amah muang takpi a, a thugente zong zui un a cihte zui-in, sem un a cihte i sep ding zong hi pah hi cih zong phawksak nuam hi. Tua ciangin ah tua numeinu pen mipi lakah hong lut, hong lut in ah, Jesu puan mongtep pen neucik hong khoih khak lian ciangin ah, a natnate a dam pah lam hong kithei pah hi. Tua ciang Jesu in zong, kua in hong lawng nei muam ci-in ah hong khuadak kawikawi hi. Tua tak ciang nungzuite in ah, mi zahtak tam a, mi zahtak ne a khoih kha, kua in ne hiam a cih mawk pen cin lamdang sa uh hi cih zong i mu thei ding hi. Bang hiam cih leh upna takpi tawh mi tampi in khoih kha in nawk kha mah ta leh, upna, itna, muanna, lametna lianpi nei-in nawk lo uh hi. Khoih lo uh ahih manin Jesu in a khoih lam uh zong thei tuan lo, a nawk khak uh zong thei tuan lo. Ahih hang tua siluang natna a nei nu in ah, Jesu upna lianpi nei, muanna lianpi nei, hong damsak ding hi cih lametna lianpi zong nei-in, tua lungsim takpi tawh a va khoih kiau, a puan mong a khoih khak lian pen Jesu in, ka vang paikhia hi, kua hiam hong lawng ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu kiangah thu ngen, ka um mahmah hi, thu ka ngen ngen hi i ciangin, i thungetna ah upna takpi, muanna takpi tawh i ngen ngen hiam? Hong damsakpi ding hi, hong damsak thei takpi cih lametna, hong damsak ding cih lametna lianpi nei hiam cih i kitel lot ding zong kisam hi. Tua bangin ah, tua kikhopna inn ukpa Jairus tanu veh ding a paina bekbek ah zong, tua bangin ah natna nei kum 12 siluang natna numeinu in damna ngah hi. Tunin Jesu i sapna ah ei a ding bek hi lo in ah, mi a ding zong phattuamna om hi cih zong i phawk ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah kong it nu le pa, u le naute aw, Topa Jesu mai-ah bangci um hiam cih leh, hia kikhopna inn ukpa Jairus pen a inn uh hong tun ciangin ah, Hong tun ma in ah Jesu va dawn tuah in ah Jesu mai-ah hong boksuk a, a thupiang khempeuh mantakin na gen hi. Tua ciangin ah hih kum 12 siluang natna numeinu zong a dam a kitheih ciangin ah Jesu kiangah hong pai in ah Jesu mai-ah boksuk a, thupiang khempeuh ama tungah natna teng thakhat a damna thu khempeuh pulak kik hi, gen kik hi. Tua ahih man tuni in ah ei khat ciat in zong Pasian hehpihna nakpi takin i sang a, ama thupha tawh nuntakna zong sihna pan, ding panin suahtakna hi zongin, silh le ten, nek le dawnte zong, inn le lo i neihna, nisim a ihmutna pan i khanlawh theihnate khawng ahi zongin i lungdam koh ding tam mahmah napi in ah Jesu kiangah lungdam ko kitam lo hi. Tuni in ah kum 12 siluang natna nei nu in a damna a kitheih ciangin ah Jesu hehpihna thupha phawk lua in a mai-ah bok in ah bia in ah thupiang khempeuh pulak kik hi cih pen ei zong Topa tungah lungdam ko a, i innkuan mimal tungah Pasian piak thuphate lungdam i kohkoh ding hong deih hi. Tua laitakin ah biakinn ukpa Jairus in ah Jesu kiangah bangci hiam cih leh hong pai hi. Hong pai in ah Jesu kiangah a tangthu, a tanu gimna thu hong gen leuleu hi. Tua ahih manin ah mipite in ah, na tanu si ta hi, bang hangin siapa gimsak lai ding na hiam, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tua kikhopna inn cingpa i tanu, Jairus i tanu pen si khin hi cih mipite in thei ahih manin ah Jesu kiangah gengen nawn kei in ci-in ah a kham uh ahi. Ahi na hih lai-ah Jesu pen sihna pan nuntakna hong piapa ahihna, nuntak tawntungna thu a neipa ahihnate hong theisak nuam hi. Jesu in amau thugente thudon loin, lau ken la, um peuh in ci ngiat hi. Na ta a siang patau ken, lau ken, upna lianpi nei in ci. Innkuan sungah dahna, kahna, sihna in hong khen ding a, tua munah a thosak thei thawhkikna hi. Topa Jesu in ah sihna pan a thawhkik mah bang amah umte zong a thokik ding i hih zia hih lai-ah hong lak nuam hi. Tua ahih manin amah in ah mipite hemkhia hawlkhia in ah a nu le tua misipa nu i nu le pa le nungzuipite, Peter, James le James sanggampa John-te tawh lut in ah bang thu pia hiam cih leh, naupangno a si hi lo hi, a ihmu ahi hi, ci-in ah gen hi. Tua ciang amaute in amah a nuihsan uh hi ci. Mipite in ah a si hi ci, mihing hi muhna si hi ci-in teltakin mu. Ang Topa Jesu in a ihmu hi ci. Tua ahih man tuni in ah i nu i pa i u i nau a si tampi tak i nei khin a, ei zong a si lai ding hi. Mihing muhna ci le sa ah. Ahi hang ah Pasian tate, Pasian mite pen, Khristiante pen hih leitungah i si i kicih ciangin ah ei pen leitaksa ngaihsutna bek hi a, Pasian muhna ah a si lo in a ihmu. A ihmu hi. Ni khat ni ciang Jesu hong pai kik ciangin ah a thokik ding, i pumpi le i kha kigawm kik ding ahihnate hong theisak nuam in ah a ihmu ahi hi ci hi. Ihmu cihte khatvei teitei thokik ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah thawhkikna thu a omzia hong telsak nuam hi cih zong i phawk ding kisam hi. Amen. Amaute a pusuahsak khit ciangin numeino omna ah numeino nu le pa le a tonpih nungzuite tawh lut hi cih zong hong theisak nuam hi. Tua mi numeino a khut in len a, Talitha, Talitha kum ci hi. Tua pen a khiatna numeino aw, tho in a cihna ahi hi. Amaute in hih thu lamdang sa mahmah uh hi. Tua thu kuamah in a theih lohna ding Jesu in amaute khauhtakin thu pia a, numeino nek ding bang khat peuhpeuh a piakna dingin thu a pia hi. Bang hiam cih leh, mitphial hi lo, a nungta taktak ahihnate a phawk theih, a tel theih nadingin ah nek ding khat peuhpeuh pia un ci ahi. Tua ahih manin ah ni khat ni ciangin ah i thawhkik ding zia Topa Jesu in a ihmu hi. Tua ahih manin ah sihna ah singlamteh tungah RIP ci-in ah ki-at hi. Rest in peace. Thokik nuamtakin ihmu hi ci hi lel hi. Tua ahih manin ah ihmutna pan thawhkik ding zia hong telsak nuam ahih manin, tuni-in ah Khristian u le naute, hih leitung ci le sa a muat thei pumpi ading bekin ah nungta hi lo-in ah, a nungta tawntung ding i kha ading thupha tampi i bawl ding Topa'n hong deih hi. Tua thupha i bawl theih nadingin ah Jesu upna takpi i neih ding kisam hi. Tua man Topa Jesu in keiman lampi ka hi hi. Nuntakna lah ka hi, thuman thutak lah ka hi. Keiman lampi, thuman thutak, nuntakna ka hi ci ahih manin ah Jesu lampi, nuntakna, thuman thutak pen kan ciat a, tua sungah i nuntakna sungah a lungmuang khamuang thei dingin ah tuni-in ah Topa Jesu in ah eite pen a mawk manthan ding i hih loh zia, ihmutna pan a thokikte dingte i hihna thute teltan gen hi cih phawk in ah, Topa Jesu Jairus mah bangin ah muanna lianpi tawh a samte, a kote, a thumthumte ding kisam a, tham lo-in ah kum 12 siluang natna nei nu mah bang upna takpi tawh, muanna takpi tawh amah i zot ding zong hong deih hi. Tua ahih man Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi ci ngiat hi. Tua ahih man Topa Jesu in ah thupha hong pia nuam, hong damsak nuam, hong lamto nuam, hong lungnuamsak nuam, khamuangsak nuam hi mah taleh, eimah kisam i hihna zong hong telsak nuam hi. Jesu bangzah tan lamen mah taleh, um mah taleh, a omna panin ah pai kei henla, Jesu kiangah va tung kei henla, Jesu puan va lawng kei leh zong dam lo kha mai thei ding hi. Tua man upna takpi tawh om hithiat lo zong, upna le gamtatna kikhen thei lo hi. Tua man upna, a upna mah bangin ah va pai-in mipi lak a i theih zahzah in va phen, va phen in Jesu puan va lawng tektek hi. Tua ahih manin ah Pasian hong gupkhiatna objective pen ei tawh kisai lo a, ama hong vaihawmsak hi a, ama hong itna hi a, a na tua itna le hehpihna i ngah theih nadingin ah ei lam pan subjective, i gamtat, i khuasak, i sep i bawl ding kisam ahihna thu hong phawksak hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen.